Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. Bawi pathum Pathian pakhat Holy Trinity puai Zarhpini May thla 31 thawng kum 26. Baibal kan rel hmasa lai. Nin kan rel hnga ni thawngtha bia. Johan a ngan pathum he 16 in 18 tiang. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchun kha a pek. Cucaah amah zummi paoh cu an rawk lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah Pathian nih a Fapa cu hi vawlei biaceih ding ah a rung thla tung lo. A Fapa thawngin hi vawlei hi khamh a si nakhnga a rung thlami a si. A Fapa a zummi cu sual biaceihnak an in lo, sihmanhsehlaw a zum lomi cu biaceih a si cang. Zeicahtiah Pathian Fapa ngeihchun min, in, min kha a zum lo caah a si. Ka dawtmi le nau hna, nihin Holy Trinity Mirang nih an timi Bawi pathum ah Pathian pakhat Vawleipi vancung zeizong vialte a sertu Pathian kong a si. Hi, hi Pathian kong hi kan ruah tikah Bawi pathum Pathian pakhat si timi hi cheukhat cu an zum kho lo. Cucaah Mirang nih cun call to live in divine love Pathian nunnak kha kanmah vialte kan i tel dih ding ah kan auh. Nihin a thiam Bawi pathum Pathian puai kan tuahnak ah hin a sunglawi ngaimi a si. Zeiruangah Thawngṭha bia chungah kha Jesuh Khrih nih Fapa vawleipi cu a pa nih a dawt tuk caah a ngeihchunte kha a ra thla timi kha cucu dawtnak kha Pathian nih vawlei kha dawt i a fapa a thlah i fapa nih vawlei kha dawt i cun fapa le Pathian pa Pathian le cun a chung a muru ah Thiang Thlarau Pathian cu zungzal rianṭuan i Thiang Thlarau dawtnak in nihin ah vawleipi cu kham a si. Cu ruangah fapa a zummi paoh cu zungzal nun ah an hmang lai. A zum lomi cu biaceih an huat cang timi kha nihin kan nunnak te ah Pathian kha kan zum taktak lai. Pathian kha kan dawt taktak lai. Kanmah vialte cu dawtnak chungah kan nun ding kha Pathian rian kan ṭuan tikah, Khrih kong kan chim tikah, thawngṭha bia kan phuan tikah thlarau nunnak kha a um zungzal her. Cucaan hin cheukhat nih cu Bawi pathum Pathian pakhat cu a her lo an ti. A ruang cu nihin ah minung ruah sawsawh nain cu a her lo an ti khom. Zeiruangah vawleipi cu Pathian nih a ser timi kan zummi mah Pathian sernak chungah cu Pa Pathian le Fapa Pathian le Thiang Thlarau Pathian timi cu zungzal i a nun khawhmi le zungzal in rian a ṭuan khawhmi kan pum chungah cu ruangah nihin Johan a ngan pathum he 16 chungah khan Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nun lai ti kha Khrih kan zum ding a si Pathian kha. Cucaah Fapa nih vawlei a dawt i ni na pum na pek. Mathai chungah kha kan relnak kha Mathai a ngan 28 a hme 16 in 20 chung te ah kha a zultu palei khanna cu Galilee ram ah khan an va kal i Jesuh nih a chimmi tlang ah kha an kai. An hung i an biak, sihmanhsehlaw cheukhat cu law aw tawmi an um ti. Jesuh rin a van ei hna i zultu hna kha vancung lei vawlei cung i nawlngeihnak vialte cu pek a si cang. Cucaah Khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ra va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau mi tipilnak va pe hna u. Kan fialmi vialte he an zumhnak kha va cawnpiak u. Zungzal cangdong te kan umpi lai a ti. Mah Matthai a ngan 28 a me le ruk in 20 chungah kan relmi Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan hnu ah kha ro a pek tami a si. Cu ropi cu nihin ah. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang a ti. Cucu Khrih i nawlngeihnak cu Pa Pathian pekmi a si i vancung le vawlei cung a sermi. Cucaah mah Khrih i nawlngeihnak in Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil na va pe hna u timi kha nihin ah Pa le Fapa le Thiang Thlarau cu ṭhen kho si lo. Cucaah kanmah Catholic bupi nih thla kan cam tikah a hramthawk a dong tiang ning i Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in ti kha tette kha kan zumhnak le kan tuan i kan khanmi a si. Chikkhat Khrihfa mi a ngeimi nih cun Fapa lawng Jesuh Khrih mi lawng tipilnak in a herh an ti. Cucun hin ah Matthai ngan 28 a mele ruk in 20 tiang kha rel u law fiangte a kan cawnpiak. Cucaah nihin Bawi pathum Pathian pakhat kan timi Holy Trinity ပုဂ္ဂိုလ်သုံးပါးဘုရားတဆူပွဲချင်းပါခြင်းအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ခြင်းပုံမခိုင်မနိုင်အောင်နဲ့ Pathian thluachuahnak, Thiang Thlarau rianṭuannak le Pa Pathian rianṭuannak nan vawleipi ah a zummi paoh cu nunnak an ngei lai kan ti i Khrih a zummi cu nihin ah nunnak kan ngei i Thiang Thlarau rianṭuannak cu a nunmi rianṭuannak si ti kha zum u sih.